Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata 'alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in nastainahu fi imamin mubin. Wa kulla syai'in lan ing saben suwiji-wiji ahsana ngitung sapa ingsun ing sek di imamin ing dalem papan mubinin kang pertelo. Ay hafazna tegese ngreksa sapa ingsun ing sek wa adadna lan yo ngitung-ngitung sapa ingsun ing sek filauhi ing dalem Allah Filauhil mahfud ing dalam loh mahfud, yakni negeri sapa ingsun laisa ora ana apa saun suwiji-wiji iku makhfiyan den samarake ngan ilmina sangka oleh ngudaneni ingsun. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukurillah. Pada siang yang penuh barokah, siang yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memperkenankan kita semua berkumpul di aula Majelis Taklim Ikadamit dalam rangka kelanjutan kajian kitab Tafsir Yasin yang kita sudah mencapai ayat wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yang di situ kemarin kita sudah membahas wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Yang ayat ini diturunkan dikarenakan banyaknya para sahabat yang ingin membuat rumah di dekat masjid karena mereka menginginkan dekat dengan masjid biar cepat melaksanakan ibadah, biar mudah untuk menggapai ibadah di masjid, biar mudah. Mulane kabeh sahabat padha usul supaya njaluk diizini Kanjeng Nabi padha gawe omah nang sekitar masjid. Akhirnya turun ayat wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah mencatat langkah-langkah kalian ketika dalam rangka menuju ibadah kepada Allah. Maka sampai anten dawuh Kanjeng Nabi a'dhamun nasi ajran fi sholati adasuhum masyan ilal masjidi. Gede-gedene menungso ganjarane ing dalem salat ya kuwi sing paling adoh lakune menungso maring masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ayat wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ayat ini menerangkan pahala yang diberikan kepada orang-orang yang mau membuat rumah di sekitar masjid yang oleh Rasulullah dilarang, sehingga turun ayat nek adoh mlakumu semakin akeh ganjaranmu. Mulane sampai terusannya ayat wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Segala sesuatu yang sudah saya hitung, saya tulis di dalam papan Lauh Mahfuz ning kono.
Tenang aja, yakni laisa syai'un makhfiyan dengan ilmina, tidak ada sesuatu yang bisa tersembunyi dari pengetahuan saya. Tenang aja lah, apapun yang kamu lakukan, aku itu selalu tahu, kata Allah menubi. Semakin adoh lakumu, semakin akeh catatan amalmu nih gue loh maksud kono, semakin kata catatan amalmu semakin banyak. Maka jangan khawatir kalau sampai apa yang kamu lakukan itu tidak saya ketahui. Nah, di sini menerangkan bahwa apapun aktivitas manusia ini senantiasa dalam pengawasan Allah, dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soalnya kemarin saya sampaikan, ngamal niku ora usah kepengin ngerteni wong ora masalah. Sing penting dingerteni Allah. Lek Allah iki pun mangerteni ngamal kula jenengan tanpa dikepingini dingerteni wong liya. Iki kok dangu-dangu wong liya yang ngertos dengan sendirinya, katek ngertine niki mboten dadek dosa niku sampean, mboten mengurangi pahala amal kula jenengan. Dene kok wong kok bodho jenengan wis nglakoni apa-apa ngoten niku tanpa orang lain tahu. Sing penting Allah wis tahu, maka orang lain akan tahu dengan sendirinya kok. Ya mbok wong sing mbok paringi mang crita karo wong liya. Kadang-kadang sing meleng aja omong lho ya lek omahku, kadang-kadang sampai enten sing ngoten niku. Sekalipun jenengan matur ngoten, nek kerai Allah ingin menampakkan amal saleh jenengan di hadapan manusia, Allah pun juga bisa. Nah, makanya karepe aja kuwatir. Al-ajru biqadri ta'ab. Allah itu bolak-balik menghargai, jadi adik kita omong nada. Allah itu selalu menghargai jerik payah umatnya. Allah selalu menghargai apa yang dilakukan oleh hambanya. Selama dalam hal kebaikan. Apalagi yang dikerjakan berpotensi ibadah. Maka Allah akan hargai sekecil apapun itu usaha kita dalam mewujudkan ibadah. Ojo kuatir, kabeh iki tak kerteni. Atau karepe, Bapak sa'ena bi imam mubin, semuanya saya hitung. Tenang, Allah ngerti kok al-ajru qadri ta'ab. Allah itu ngitung al-ajru bi qadri ta'ab. Tenang aja lah. Pahala itu diukur seberapa rekosomu. Semakin jenengan urip rekoso, semakin besok ning gone akhirat semakin penak. Asalkan rekosomu sabar tur ikhlas. Nah, ganjarannya diukur apa? Diukur kosone kalau sampean. Ada lagi kaidah mengatakan makan akal filan kana sawabatdan. Dindi sing akeh gayane ya akeh bayarane. Ana we ya gayane akeh karo bayan ra akeh dipadakno iya ora pas. Maka ana aksara filan kana aksara fadlan. Jadi segala sesuatu semakin banyak kamu mengerjakan, maka semakin banyak pula fadl yang kamu dapat. Nah, semakin banyak langkah kakimu menuju masjid, para sahabat diberikan binatang itu, berarti setiap langkah. Setiap langkahmu itu akan mendapatkan pahala yang melipat-lipat. Ya, tenang aja. Ojo tidak kabeh gawe maning ning masjid kok walang rumpel dadi pasar sampai masjid ing malan. Wis to, ada reka rapopo sehingga para sahabat tetap semangat sekalipun apa? Sekalipun tetap jauh dari masjid. Lah saiki menungso saiki omah do masjid ya ora sapa masjid. Wong sing cedhek masjid ora sapa masjid pirang-pirang. Ya. Nah, sahabat memang dia urusannya ibadah. Sahabat fokusnya pada akhirat. Mulanya sampai berpikir ingin membuat rumah dekat masjid. Lah nyapa-nyapa di dekat masjid. Karpe ini ngoten itu. Lah saiki ya kudu ngono, wong cedhek kadang-kadang ada masjid apa nek ada, tapi ya ada orang yang jauh dari masjid iso teko ning masjid, tapi sing edak karo ora teko yo pirang-pirang. Lah sahabat konsisten Bu. Sekalipun ada ya tetap teko. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah idza ja'al mursalun.
arsalna ilaihim musnaini fakazzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Wadrib lan nuturo sira lahum maring kaum. Wadrib nuturo sira Muhammad lahum maring kaum. Afad wadrib asline kan maknane mukul. Tapi teng mriki mboten makna mukul. Wadrib nuturo sira Muhammad lahum maring kaum masalan ing conto ing pepadan ashabal qaryah ing penduduk desa. Ai uzkur tegese nuturo sira Muhammad la nuturo sira lahum maring kaum ya Muhammad ya Muhammad. Sampaikan kepada kaum sebuah contoh ya pada penduduk desa ini. Sampaikanlah pada kaum contoh seorang penduduk desa. Ai uzkur lahum ya Muhammadu wa masil lan gawe contoh sira kalahum ing tingkae kaum bikis soti asabil qaryah kelawan ceritane penduduk desa. Wa ya ashabul qaryah iku Intokiyah, penduduk desa Intokiyah. Arepe ngene. Kaum-kaum cerita nono tentang penduduk Intokiyah. Mat Muhammad, kaum-kaum itu cerita nono, kisahkan penduduk Intokiyah. Karena penduduk Intokiyah di zaman Nabi Musa, mungkin zaman Musa itu ada cerita ketika orang-orang menolak akan keberadaan Allah, lebih memilih menyembah berhala daripada Allah. Nah, Nabi Muhammad disuruh menceritakan kaum Intokiyah. Ceritakan saja kaummu itu penduduk Intokiyah sana. Tekalane teko ha ing Intokiyah sapa al mursaluna pira-pira utusan. Ilja'a ing dalem tekalane teko ha ing kaum Intokiyah sapa al mursaluna pira-pira utusan. Iz arsalna ing dalem tekalane ngutus sapa ingsun ilahi maring Intokiyah isnaini ing utusan loro. Yakni negara Muhammad ya Muhammad bayyin li ahli yakni negara Allah ya Muhammad bayyin li ahli Makkah ahwal ahli Intokiyah. Maksudnya wadrib lahum masalan ashabal qaryah idza ja'al mursalun. Muhammad ceritakan pada penduduk Mekah kaum Mekahmu itu akan kisahnya orang-orang Intokiyah tatkala Allah mengutus utusannya untuk datang di negara Intokiyah itu. Jadi pernah ada cerita seorang rasul, bahkan bukan hanya rasul tapi rasulaini hingga rasuluna, sampai loro utusan sampai telu dalam rangka menguatkan, dalam rangka untuk berjihad di sebuah desa, sebuah negara yang namanya negara Intokiyah iman. Critakno ning gone penduduk Mekah, yakni negeri sebab Allah, ya Muhammad bayin lima kata. Bayin mertelakno sira lima kata maring penduduk Mekah. Jelaskan kepada penduduk Mekah. Jelaskan apa? Jelaskan ing apa ahwala ahli Intokiyah ing tingkae penduduk Intokiyah. Yang di situ li'anna krana sak temen ingsun iku arsalna wis utus sapa ingsun ila kulli kaumin maring saben-saben kaum rasulan ing utusan. Ceritakan bahwa Allah itu selalu mengutus kaum, setiap satu kaum Allah mengutus satu utusan. Tapi fa arsalna ila ahli Intokiyah rasul ini, tapi di situ Allah mengutus utusan dalam kaum Intokiyah sampai utusannya rupa loro. Padahal saya tuh selalu mengutus satu kaum, satu nabi, satu kaum, satu nabi, satu kaum, satu rasul. Tapi ketika menghadapi kaum Intokiyah, Allah mengirimkan dua utusan. Kuwi kon nyeritakno sejarah iki, critakno ning gone kaum Mekah kuwi. Dan kon critakno ning gone kaume rakyat Mekah kono. Bagaimana perjuangannya bahwa Allah itu selalu mengutus setiap satu kaum satu utusan. Tapi tatkala Allah mengutus utusannya ke negeri Intokiyah, Allah sampai menyuruh dua utusan. Nah, ceritakno apa yang terjadi di situ kok sampai diutus ngono kuwi.
fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Ketika Allah mengutus dua rasul ke kaum Intokiyah, fakadzabu mongko padha nggorohake sapa kaum Intokiyah huma ing rasulaini fa'azazna mongko nguwataken sapa ingsun bisalisin kelawan utusan kang kaping 3 sampai tak tekakno utusan sing nomor 3. Jadi satu kaum Intokiyah ini sampai ada tiga utusan yang diperintah Allah. Padahal saya katakan depan tadi, aku itu kalau mengutus satu kaum itu dengan satu utusan. Tapi untuk kaum Intokiyah ini saya kirim 2. Ngono rita 2 utusan itu, 2 utusan ini masih dibohongkan. Bangga dibohongkan dianggap berbohong oleh orang kaum Intokiyah, sehingga saya kuatkan. Saya tambah 1 lagi utusan itu untuk dalam rangka mengajak orang Intokiyah menyembah kepada Allah, meninggalkan menyembah berhala. Dakwah sampai ngoten. Kadang-kadang dakwah kiai sitok ya cukup, kadang-kadang kiai sitok ora cukup. Nah, ya sekarang Allah lah. Baik kiai sitok mumpuni, kemudian kiai itu tadi sampai mumpuni ya bijaksana di masyarakat, mungkin bisa diterima kajiannya. Karena banyak orang pinter, kajian tidak diterima, mungkin kurang bijaksana. Ya, mungkin beliau pinter, tapi kajiannya tidak bisa diterima masyarakat. Mungkin belum tahu bagaimana mengelola masyarakat, bagaimana hidup bermasyarakat. Kurang-kurang saat ini pemuda-pemuda yang pinter ngajinya itu patah. Timbang kiai-kiai riyen, timbang santri-santri riyen, pinter santri saat ini. Tapi kaitan kualitas perjuangan, jangan kamu tanya. Walaupun kiai santri-santri dia adalah pada pintar, tapi kualitas perjuangan sangat mengesankan. Dan ya barokah kiai nih, sembarang barokah le mondok yang membedakan itu. Sehingga santri-santri dia walaupun dia bodoh, tapi dia mengerti situasi dan kondisi masyarakat. Nah, karena dia tahu situasi dan kondisinya masyarakat, maka dia bisa berjuang dengan caranya bagaimana untuk merubah kebiasaan buruk masyarakat, menghijrahkan ke kebiasaan yang baik. Kiai-kiai mbiyen itu duwe cara, duwe teknik. Pak Wali Songo bagaimana mendekatkan rakyat, mendekatkan umat pada Tuhannya, datang gawe wayang, gawe gamelan. Lho ngoten-ngoten itu malah perjuangan, itu tidak bisa dipungkiri. Bahwa Islam di Indonesia bisa merayap seperti ini itu karena Wali Songo yang model dakwahnya beraneka macam caranya, dengan cara kayak gamelan, dengan cara nge wayang ini gambar nolek menungsoki kaya wayang, dalang kaya pangeran. Tapi bukan menyamakan Allah dengan dalang loh ya. Ini gambaran dunia ini adalah panggung sandiwara. Di panggung sandiwara, ya apa jare sutradara ini kan dalang. Kok Kudoro arep dipateni iki, Antasena musuh iki. Lah itu sing ngono kan dalang ya. Menungso urip ning donya ini juga sama, bahwa dunia ini adalah hanyalah panggung sandiwara yang diskenario oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk mendekatkan itu, para wali songo mbiyen mampu untuk merubah mindset masyarakat pada waktu itu, yang dia hanya menyembah berhala, hanya menyembah nopo sengenge, hanya tidak mau ibadah sama sekali, sampai bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala, sehingga bodoh duwe anak, sehingga bisa mengembangkan Islam sampai sekarang di Indonesia. Iki ya barokah perjuangan Mbah Wali Songo. Lan lan wong ora mengakui keislaman Wali Songo, kurang ajar itu namanya. Di Indonesia sedih sore kok menafikan Wali Songo. Siapa yang membawa Islam sampai iso merajalela di Indonesia? Wali Songo dengan cara dakwahnya. Nah, makanya Allah menyampaikan dalam setiap satu kurun waktu satu kaum itu Allah selalu mengutus satu utusan. Tapi untuk kaum Intokiyah ini sampai saya kirim 2. Lalu setelah dikirim 2 Allah fa'azzazna bisalisin. Wasangai loro tetap dibohongkan oleh mereka. Tidak percaya. Tak datangkan fa'azazna, tak kuatkan dengan yang ketiga. Faqalu mereka bermutab inna ilaikum mursalun. Faqalu bermutab sapa salah satu minar rusul.
Ai badha takwiyatin tu sause dikuatakene telu rusul telu mal. Padha matur inna ilaikum mursalun. Inna sak temene kita ilaikum maring sira kabeh iku mursalun den utus kabeh. Kita diperintah oleh Allah untuk kalian, untuk membimbing kalian untuk beribadah kepada Allah. Minallahi utusan minallah sange Allah. Fawahidu mongko padha nyuwijake sira kabeh ing Allah, padha tau padha nauhidna sira kabeh ing Allah. Wa aminun imano sira kabeh bi kelawan Allah. Tiga rusul ini menyatakan kita ini utusan dari Allah yang agar kita ini mengajak sampean kabeh untuk mentauhidkan Allah. Jangan percaya selain Allah bahwa Anda sakit ini yang bikin Allah. Anda bisa makan yang beri makan Allah, bukan matahari, bukan danyangan. Embien kan danyangan. Orang-orang dulu tuh kan danyang, waktu itu danyangan, waktu itu jadi kepercayaan. Sing sawe rezeki kuwi Allah. Menauhidkan iki karepe wonten perjuangan. Maka Nabi dikatakan napa wadrib lahum nasran ashabal qaryah, karepe qaryah Intokiyah disuruh menjadikan kisah untuk kaum Mekah sana. Dulu kaum Intokiyah itu sudah didatangkan Allah dua utusan. Didatangkan dua utusannya seorang percaya. Akhirnya Allah kuatkan dengan utusan yang ketiga. Sehingga mereka bertiga mengatakan faqalu inna ilaikum mursalun. Kita ini menjadi utusan dari Allah untuk kalian, yang kita ini disuruh Allah untuk mengajak kalian untuk mentauhidkan Allah. Punya keyakinan bahwa nopo-nopo niku Allah. Napa-napa niku sing ngatur Allah, jenengan rezeki sing maringi rezeki Allah, jenengan sehat sing maringi sehat Allah. Ora kok bu dokter, ora kok obate. Obat hanya sebagai perantara datangnya sehatanmu. Dokter sebagai perantara untuk tersembuhkannya penyakitmu. Lho ngene zaman kaya ngene sik eneng wong duwe keyakinan lek awake lara sing iso marani obat. Kudu Gusti Allah, alhamdulillah min dzalik. Zaman kaya ngene lho sik kathah ngoten niku. Keyakinan-keyakinan yang salah membudaya. Nah, pada waktu itu tiga orang diperintah Allah untuk mengajak mereka kaum Intokiyah untuk mentauhidkan Allah. Wahiduhu wa aminu lan padha imano sira kabeh. Imanlah kalian wa aminu bihi dengan Allah. Qala dawal fasirun. Qala dawal subhanal fasir ulama kan padha nafsiri kabeh tentang ayat niku wau. Ba'asa ngutus sapa Isa alaihi salatu wasalam rasulaini ing utusan loro. Maksud ayat ini Allah sudah mengutus Musa ini berdakwah ngongkon utusan loro minal hawariyin saking kaum pilihan, kaum hawariyin kaum pilihan. Ila Madinati Intokiyah maring kutha Intokiyah. Iki sejarah turunnya ayat ini. Nabi Musa ngutus dua utusan untuk datang di kota Intokiyah. Falam makoruba mau semangsane parek sapa Rasulullah ini. Falam makoruba korubat. Minal Madinah ke Madinah. Ro'aya. Padha ngeruh sapa Rasulullah ini. Saikhon ing wong tuwa. Pada waktu itu dua utusan ini diperintah Nabi Musa untuk datang ke negeri Intokiyah, ke kota Intokiyah. Ketika dua utusan ini sudah mendekati kota Intokiyah, ternyata kedua utusan Nabi Musa ini bertemu dengan orang tua, melihat orang tua. Yar'a kang angon sapa saikhona, gonaman ing wedhus. Wa utawi saikhona iwa saikhon iku Habibun Najjar, tukang kayu. Ternyata dia tukang kayu. Sahibu Yasin kang duweni crita ing dalem Yasin. Fasalama mongko uluk salam sapa Rasulullah ini. Alaihi ing atase Syekh. Pakola mongko ngutus wa saiku mengkono Syekh, mengkono wong tuwa lahuma maring Rasulullah ini. Takon
Mbah, derek, mbah, nggih. Akhirnya Syekh wong tuwa niku takon tenggone dua utusan yang diperintah Nabi Musa yang untuk datang ke negeri Intokiyah. Beliau bertanya, "Man antuma?" Man iku sapa antuma utawi sira loro? Kalian berdua itu siapa? Faqala mongko ngucap sapa Rasulaini, "Nahnu Rasula Isa." Kita ini dua utusannya Nabi Isa alaihissalam. Yang kami diperintah nad'u supaya ngajak sapa ingsun kum ing sira kabeh min ibadatil autan saking ibadah bernyembah berhala ila ibadatir rahman ngajak maring nyembah ning gone Allah dat kang welas. Kan Mbah, kita berdua ini perintah suruhan Nabi Musa alaihissalam yang agar kita datang ke negeri Intokiyah ini untuk mengajak orang Intokiyah untuk berhenti meninggalkan dari menyembah berhala, kita ajak untuk menyembah Allah yang Maha Rahman. Ngoten lho Mbah, kita mau datang ke Intokiyah seperti ini tujuan kita. Sehingga faqala mongko ngucap sapa saiku mengkono wong tuwa, ama aku ma'ayatun. Ngoten, nggih. Tapi ngomong-ngomong, ama aku ma'ayatun, adakah tetenger kalau kalian itu sebuah utusan dari Allah? Ama aku ma'ayatun, ono to iku sartane sira loro, ayatun utawi ono ayat, adakah ayat yang untuk menunjukkan bahwa kamu utusan dari Allah? Kok kamu bisa mengajak orang Intokiyah untuk meninggalkan menyembah berhala dan menyembah Tuhanmu? Faqala mongko ngucap sapa Rasulaini, naam nggih Mbah, enten ayat-ayat tanda-tandanya kalau kita tulisan Nusri bisa merasakan sapa kita almarido ing wong lara. Tenang, tanda-tanda kalau saya itu utusan dari Allah betul, kita bisa menyembuhkan orang yang sakit. Wanu belum bisa merasakan sapa kita malaikat buta asal, kita bisa menyembuhkan orang yang buta dari kecil sekalipun dapat kami sembuhkan. Mbah, ini tanda-tanda kalau kita ini betul-betul utusan dari Allah. Wal abrosolan sonambani wong kang lara belang. Wanuh iso nguripaken sapa kita al mauta ing grobro wong mati. Isa kok Nabi Musa nggih. Kita ini utusannya Nabi Isa. Yang kita datang ke negeri Intokiyah untuk mengajak orang Intokiyah meninggalkan menyembah berhala dan kembali menyembah Allah Tuhan yang Maha Rahman. Sehingga Syekh penggembala kambing tadi bertanya, adakah tanda-tanda kalau kalian itu seorang Rasul? Oh ada Mbak. Kita bisa menyembuhkan orang sakit, bisa menyembuhkan orang yang buta dari kecil, dari lahir buta, bisa kami berikan kesembuhan matanya. Orang-orang yang punya roh belang bisa saya sembuhkan, boleh kembali. Wa nuhyi al-mauta, dan kita bisa menghidupkan orang-orang yang mati, tapi biiznillah, atas izin Allah. Faqala mongko ngucap sapa asaiku wong tuwa. Ngoten nggih Mas nggih. Nggih, Pak. Ngeten lho Mas. Innali ibnan maridon mundu sitina. Ngeten, nek memang jenengan iku duwe tanda-tanda tengere lek sampean diutusan kok Allah kok kaya mengkono mang tanda-tanda sampean aturaken, kula niki gadah yoga kula niku mpun sakit selama 60 tahun. Kala mongko ngucap Rasulaini lahu maring Syekh, intalik bina hatta tatlu'a ala halihi. Intalik budalo tuan bina klan go kita hatta natla sehingga ningali sapa kita ala halihi tingkahipun. Nggih pun Mbah, lek ngoten jenengan beto kula teng griya jenengan. Kersane kula mengke mengetahui bagaimana kondisi anak sampean iki, Mas. Pak Atamangka budal sapa asaiku mengkono wong tuwa bima kan gawa Rasulaini ila manzili maring daleme Syekh. Bareng digotong ngene daleme Mbah Tepuh niku mangsa masaha mongko ngusap sapa Rasulaini ibnah wing anake Syekh. Pakoma mongko ngadeg sapa ibnah biidznillah kandhela lumpuh swidak taun pacak diusap karo utusan Nabi Isa ki mang.
nak seret sikile diusap ngoten, seketika bisa berdirilah anaknya orang tua tadi yang sudah lumpuh selama 60 tahun. Oh, hebat kan? Waduh, hebat tenan iki. Iki jan tenan iki. Wah, aku nyembah berhala semene taun nambani anak rasa mari. Iki botak ning wong lah kok dilus sikile ngono ae kok langsung iso ngadeg. Akhirnya viral cara saiki. Cara saiki wis dadi viral tenan, diundangi yang Taiwan ae wong viral. Andimang sohikan hale waras wa amanah mongko percaya sapa Habib tukang kayu niki wau seketika dia beriman bima kan Rasulullah ini langsung lek ngono berarti dadi pangeran tenan sampean aku percaya lek ngono dari izin pangeranmu anakku loro langsung iso ngadeg dari lumpuhnya. Akhirnya fafasa mongko viral. Cara bahasane saiki fafasa itu viral. Apa al-khobaru mengkono berita fil madinatin dalam kota Intokiyah. Wasafa berita viralnya be wasafa lan wis marasake sapa Allah taala ala aidihima ing atase tangan lorone melalui tangan lorone Rasulullah ini. Wasafa lan paring waras sapa Allah taala bi ala aidihima ing atase tangan lorone pira-pira tangane Rasulullah ini. Kasiron ing wong akeh minal mardo saking pira-pira wong kang lara mardo wazan fa'la. Jadi malah begitu viral ya jenenge viral sampean ro kelingan Pak Ponari mbiyen ya Ponari ala celupi tangane diombekne wong waras viral. Oh banyu celupi tangane Mbak Ponari celup diombekne waras wong viral to fafasa mongko viral ora kuncara. Nek wong biyen maknane fafasa mongko kuncara. Lah wong saiki sampeyan ngomongi fafasa mongko kuncara. Kuncara niku napa, Pak? Ndak ngerti. Lane kula ben duwe kiai niku beruntung. Kiai kula niku kaya bahasa. Jadi lek maknane kitab ngoten niku tidak ada yang sampai murid itu bertanya dari makna gandul iku memang kan ya angel. Oh, fafasa mongko kuncara. Lho kuncara niku napa, Pak? Nah, saniki kiyaine malah pinter, kiai gaul. Fasa mongko viral apa al-khobar mengkono berita fil madin dalam kota Intokiyah. Viral lah berita tentang dua orang utusan yang bisa menyembuhkan beberapa orang sakit. Wa fi riwayatin, nah cerita niki wau kalih Allah kon nyeritakno Kanjeng Nabi ning gone kaum Mekah. Kon nyeritakno. Wa fi riwayatin dalam kang weneh kana ana sapa saiku wong tuwa iku ama malah uta. Riwayat yang lain bukan pengembala kambing, bukan anak yang sakit, tapi dalam riwayat yang lain penafsiran ayat ini bahwa dua utusan Nabi Isa ini bertemu dengan orang tua yang buta. Pada ia mongko ndongakno sapa Rasulullah ini hu ing saifon. Pakana mongko ana sapa saifon niku basiron bisa ningali biidznillah Allah. Dadi tetep wong tuwa aku iki utama piye sampean nek nyatu dadosan Gusti Allah tenan ngejak wong berpindah menyembah berhala ke nyembah apa? Menyembah Allah jajal aku utawa tambah nono. Ditungakne tok karo wong loro langsung mripate waras. Bisa melihat kembali. Wakan lan ono iku fiha ing dalem Madinah. Apa malakun raja atau ratu yukalu kang den juluki laute muluk apa Aftakhis raja Aftakhis delalah di kota itu ada seorang raja ya jenenge raja Intokiyah namanya Aftakhis wa kana asaba malik iku min kibari muluki Yunani saking penggedene pira-pira ratune Yunani termasuk penggede ratu di Yunani min ibadatil asnam saking beberapa wong kang nyembah berhala termasuk penggede dhewe cara kene kiai gede penyembah berhala cara kene kiai sing paling gede. Akhirnya saat mongko nyampe lah opal khobaru mengkono berita ilai maring Malik
Waduh, kabar viralnya dua utusan tadi sampailah pada seorang raja. Fada'a akhirnya mongko ngundang sapa Fada'a mongko ngundang ke Malik hazaini ing iki rajul utawa rasulaini. Faqala mongko takon sapa Malik, "Man antuma?" Maniku sapa antuma loro? Kalian berdua itu siapa? Kok bikin viral umpama saiki sampean diundang yang Thailand terus perko viralmu iki, Sampean sapa? Kala ngucap sapa Rasulullah ini, nahnu rasulani min Isa alaihissalam. Nggih Pak Raja, nahnu utawi kita iku rasulani dua utusan min Isa saking Pak Isa alaihissalam. Oh, ngoten. Kala matur sapa Malik. Wa bima ji'tuma? Wa bimelan kelawan apa ji'tuma teko sira loro? Membawa misi apa kamu berdua datang ke sini? Ya, ngaten nggih. Wa bima ji'tuma? Dengan misi apa kalian datang berdua ke sini? Kala ngucap sapa rajulani apa rasulani? Kala ngucap rasulani. Linad'uaka min ibadati ma la yasma'u wa la yubsiru ila ibadati man yasma'u wa yubsiru. Tegas tukang dakwah yang ini. Ngeten Pak Raja. Kita ini punya visi misi yang sangat luar biasa. Kita diutus Nabi Isa ke sini ini bukan hanya untuk main-main, tidak untuk mencari perawan di sini, enggak. Kita memang punya misi linad'uaka berapun ngajak sapa kita ka ing panjenengan min ibadati ma saking nyembah perkara nyembah barang layas mau kang ora ngrungu apa mah wala yubsiru lan ora bisa ndelok apa mah. Kula niki kepengin ngajak sampean hijrah dari menyembah barang sing ora ngrungu apa-apa, nyembah barang sing ora ngerti apa-apa. Kula kepengin ngajak jenengan dan kaumnya ila ibadati man maring nyembah wong, nyembah zat yasma'u kang ngrungu sapa zat wa yubsiru lan mirsani sapa zat. Ini misi kita, Pak. Misi kita untuk menyelamatkan kaum Intokiyah ini untuk berhenti menyembah sesuatu yang tidak bisa melihat dan sesuatu yang tidak bisa mendengar. Nah, wong-wong ora krungu apa-apa, ora ngerti apa-apa kok sampean sembah. Misi kita datang ke sini untuk mengajak panjenengan dan kaum kita, kaum Intokiyah ini untuk berubah haluan hijrah menyembah zat yang mendengar dan zat yang melihat, yaitu Allah karepe. Bareng diatur ngeten kala entos Pak nguluku mengkono raja. Alana ilahun duna ilahatina. Alana, misalnya Allah kani, misalnya ilah kani. Alaka, ono to kedua siro ilahun utai pangeran duna ilahatina, duna alihatina sakliyane pangeran kita. Senas alana nih. Alaka ilahun, adakah kamu punya Tuhan selain Tuhan saya? Olah, ngucap sapa rasulani. Naam, nggih Pak Raja. Kita punya Tuhan. Tuhan saya yaitu wa huwa ilahina iku man wong zat aujada kang mujudaken sapa man ka ing sira warobbaka lan kang warobbala kang ngitik-ngitik sapa man ka ing sira wa alihata kalan ing pangeran sira. Dijawab, apa betul kalian itu punya Tuhan selain Tuhan saya? Kok misimu kaya ngono kuwi? Betul Pak, kita punya Tuhan. Tuhan saya itu yang telah mewujudkan panjenengan, yang mendidik panjenengan, yang mewujudkan guru-guru panjenengan, yang mewujudkan Tuhan panjenengan iki ya pangeranku kuwi. Olang sama Malik. Berdiri jumenengo sira loro. Ngateko loro. Kata andura saenggo ningali sapa ingsun fi amri kuma ing dalam urusan sira loro. Fatabi'a mongko manut rumah ing rasulan panasu menungso. Fa akhidhu mongko padha ngalap sapa nasuma ing rasulani.
Wa darabulan padha mukuli sapa nasuma ing rajulani fisuqi ing dalem pasar. Wa pro iku nyang pasar kene. Wa fi riwayatun kang weneh Wahaba wa fi riwayat Wahab nggih, anipun dalem Wahab anak Isa. Saat temene Isa alaihi salam iku ba'asa ngutus sapa Isa hadaini ing iki wong loro hadaini rajulani lanang loro ila Intokiyah maring negara Intokiyah Fa'ataya mongko tos rasulani ha ing Intokiyah walam yasila ratu Mekah sapa rasulani ilal maliki maring raja fatrat mongko suwe apa mudatum maqamihima mongsone jumenengine rajulani fakharaja mongko metus wal maliku mengkono raja zata yaumina sidina ila sakhra maring ora fakabbara mongko padha takbir sapa rasulani wa zakara lan padha zikir sapa rasulane Allah ing Allah taala malu sapa Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Rasul manglur ketika Rasul Malik tadi melihat fagodoba mongkono wasu sapa al maliku mongkono raja. Wah, orang ngajar. Akhirnya apa? Fa amara mongko perintah sapa Malik dihabsihi kelawan ngunjarakno rasulani mah. Sudah dua orang ini penjara saja ini. Bikin yang ngajam bunga Allahu Akbar la ilaha illallah. Apa-apa iki? Wajuri dalan den sambuk dan jilid den tambuk apa kulo wahidin saben-saben suwiji min umas rasulani saben mi'ata jaldatin kelawan 100 jilidan tambuk ping 100 berarti penjara ditambuk ping 100 maqalu mongko padha ngucap sapa nas kadzdzabal mursalun kadzdzaba wasbara sapa al mursaluna pura-pura utusan wa duriba lan den pukuli sapa rasulani summa ba'asa nuli ngutus sapa Isa alaihissalam raisal hawariyin ing kepalane kaum hawariyin sehingga mengutus 3 orang wong loro walah zakentas dakwah langsung tangteng akhirnya malah dipenjara ditambuhi akhirnya bisa mendatangkan utusan yang ketiga yaitu kepala orang hawariyin wa raisul hawariyin ku Samun namanya Samun ala asarihi ma ing sak bungkure rasulani pada kala mongko mlebu sapa Samun hadil baldata ing iki negara Intokiyah masuklah dia ke negeri Intokiyah ngutus wong loro marang balik ditawambuki di penjara akhir Nabi Isa ngutus namanya Samun kepala dari Hawariyin mutanakiran halih etok-etok orang ngerti datang dengan cara nyamar nggih Fadzahaba mongko budalan sapa Samun ilal sijni maring kunjara masuklah di penjara orang ngerti yang gendemi ngono ae orang ngerti tidak menunjukkan bahwa dia itu utusan Nabi Isa ini buatan pokoke melok wong-wong ngono padha kaum liyane sehingga datang dia ke penjara itu Faqala mongko matur sapa Samun lisujan maring tukang kunjara cara kene kalapas ngucap pada kalapas kepala penjaga lapas uridu an atasaddaqa alal mahbusin bihadil arghifah. Dia itu nyamar kalau tanah kira itu nyamar tuh. Pak Kalapas, saya ini ingin bersedekah dengan orang-orang yang dari penjara niki. Kalau kepengen sedekah dengan orang-orang di penjara dengan sedekah roti, niki nembela rezeki, kalau niki nembe pulang yang Taiwan, niki kalau badhe sedekah dateng orang-orang yang di penjara itu rung tau mangan enak, ning penjara kan ya ora enak mangane. Niki kalau badhe sedekah aweh mangan enak teng tiyang penjara. Sumada khala mongkon lebu sapa Samun asis ning penjara. Wa atalan teko Samun ngindahu ma alasan dhewe rasulani mang gedeki. Iki lho bro kabare sampean kok ngene iki. Ngoten. Wasaalan takon sapa rasulani Samun wasaalan takon sapa Samun kan halimah sapa tingkae rasulani. Piye lho bro sampean iki sok cekel ning kene iki. Lek mudakwahke piye critane Ayo wong takon kok iki apa awan viral ceritane iki iso nambani wong buta, malih waras, wong lumpuh iso ngadeg.
Aku terus viral. Akhirnya karena saya viral, nama saya sampai terdengar sampai ke sang raja, sehingga saya dipanggil sang raja. Sang raja tanya, "Ora lho, Bro, itu rene iki misimu apa?" Ya tak jawab lho, Pak. Misiku kepengen ganti koi akidahe wong kene sing tukang nyembah-nyembah berhala kuwi arep takjak nyembah Gusti Allah sing Maha mendengar dan Maha mengetahui. Aku ngono bareng ngono Pak, aku disowan, di penjara kayak seperti yang kamu lihat saat ini. Wa qala lan ngucap sapa Samun qad ajal tuma. Teman-teman kesusu sira loro fil amri ing dalam perkara. Aja kesusu dakwah ki sareh ngono lho. Aja modelmu ngene iki tuang-teng tang-teng ya ora bener no. Wong yesek ngono. Urung-urung wong bocah langsung kaya kabeh ganti pengiran aja nyembah berhala. Ya aja ngono kesusu sampean ki. Senene ya sampun. Dakwah iki sing ngelus lho. Dakwah ki ngikuti arahe masyarakat kene iki piye. Ikuti dulu. Sareng kula wis ngandang langge kok giring. Lah urung ngandal iki maksud dakwah lho niki. Pelajaran dakwah. Lah nek santri-santri niku ditata karo kiyaine dingai tempat dakwah. Ngoten lho. Karena cara Kiai Marzuki Ali, izinkanlah kiaimu berikanlah kesempatan kiaimu untuk meletakkan dirimu di mana kamu akan ditaruh untuk melakukan perjuangan. Jadi santri kudu duwe misi ngono kuwi. Berilah kesempatan kiaimu untuk mengatur perjuangan kamu. Kamu tuh layaknya di mana perjuangannya. Kiai lebih tahu. Saya cerita Pak. Dengan cara apa? Dengan cara dirapekno kiyaine. Anu Kang, sampean tak gawe bojo ning kono. Oh nggih, siap Kiai. Siap. Lho perkara kok bojone rayu ya aja ngresula. Siap ngono ae, wong perjuangan niate ibadah, niate kepengin berjuang. Kiai niku diparingi sumaret mana lahan yang kamu cocok untuk berdakwah di mana. Itu Kiai paling ngertos, kamu dakwahnya di sana. Karena membutuhkan orang yang ngerti agama. Kamu nikah di sana ya. Siap Pak Yai. Kalau mangku ridhone Pak Yai teng kula, apapun akan saya lakukan. Sekalipun gue pacar, Bu, ya kan? Sekalipun gue pacar. Kula ben rapi bojo kula pacar kula loro. Oh iso wae dia ganteng. Maka dari itu, saya tinggalkan pacar saya demi untuk mendapatkan ridho kiai saya karena saya tahu kiai saya lebih tahu di mana saya tempat tinggal yang baik, di mana saya dapat berjuang dengan baik. Saya tahu kiai lebih tahu daripada saya. Hingga suatu ketika dari keluarga istri saya itu belum ada berita tentang si dolan orane dingai jawaban iya apa ora napa mantu ganteng kok mulek kae gelem apa ora lek ora karan ora. Tiba-tiba dari Trenggalek sana itu ada putri kiai pesantren di pondok wis gadah pondok niku ditawarkan teng kula akhirnya. Wah, di waktu itu punyai saya sudah sanggup Pak, ya wis andak kono raneng jawaban di Bandung Tulungagung raneng jawaban iki ae karwan seneng pondok. Setelah didengar kiai saya, apa yang terjadi? Kiai saya melarang untuk saya dinikahkan dengan putri kiai yang punya pesantren. Kiai kula mbatak saya untuk dinikahkan di Bandung. Kudu ning Bandung, Ali Mujib harus di Bandung. Ojo ning Pule, ojo ning Trenggalek. Nah, Masya Allah. Itu tekadnya kiai saya. Sampai saya penasaran, apa sih kelebihan istri saya? Sampai kiai saya begitu kerasnya ingin menikahkan saya dengannya. Tanya-tanya saya pada waktu itu. Nah, di sini kiai tahu, nah perjuangan itu ya seperti itu. Kasih kiaimu kesempatan untuk menempatkan muridnya di mana dia akan diberi tempat perjuangan. Carane piye? Nek sampean dhewe anak, pasrahno kiai ne, yai niki anak kula nggih judune terserah jenengan yai. Jadi kula mboten pasrah, saya diminta kiai saya sendiri. Saya diminta kiai saya sendiri. Pak Yazid ya gitu. Ini kan di daerah Tulungagung sana ternyata dia khidmatnya di Pondok Peta. Ya, enten ya Mbak tempatnya. Nggih. Bareng dia cerita ngono, sampun mengatakan ajal tuh mah. Waduh, kesusu sampean iki. Alon sareh kok dakwah aja ngono.
Falam takuda mongko ora ngalap sira loro al amru ang perkara burifi kelawan alus. Sare-sare lho Jawa lho makan di sini lho Bu. Sehingga di sini ini banyak orang radikal itu kan misinya terlalu terlalu tinggi, mengajak iman manusia itu tidak punya pengertian bahwa yang mengimankan manusia itu bukan kita tapi Allah. Contohnya Nabi Muhammad sendiri tidak bisa mengimankan Abu Jahal, tidak bisa mengimankan Abu Lahab. Nabi Muhammad sendiri pamannya menjadi kafir, jadi intipin rokok. Karena apa? Iman ini hak prerogatif Allah. Ojo ngoyo sareh, dakwah niku sareh. Kadang-kadang dakwah niku wong masyaallah penggebung sehingga timbul radikalisme di Indonesia. Muncul orang radikal yang ngeten iki dakwah tidak disertai dengan doa, berjuang disertai dengan doa. Dakwah tiru wali songo lengelon melok eneng tayuban yo tayuban melok dakwahnya seperti itu tapi dia tidak tenggelam di situ. Waduh langsung kudune ngene, ora ngene sampean bid'ah, ora ngene kudune ngene harus ngene. Nah, sehingga timbul ustaz radikal ya kurang pengalaman sebetulnya. Pinter tapi ora pengalaman. Pinter tapi ora pengalaman. Kudu ngene ndak oleh ya Allah. Bahas dulu bahwa dulu ketika dia berdakwah niku Bu. Ketika beliau berdakwah itu ada orang itu satu keluarganya kan 8. Dia hari raya Idul Adha mau korban. Sowan yang gue kiai desa, Pak Yai. Kalau ini ada korban sapi setunggal. Tapi dari ini wong-wong ini ku sapi stok mereka nggo wong 7. Nah, kulo ini sak keluarga yang 8. Pripun iki tapi mungkin jenengan. Sakit mboten kula Pak korban 1 sapi untuk 8 orang. Dari kiai desa nggo ndak oleh Pak. Ndak oleh oh. Sapi sitok kan ngirim wong 7. Lah engko aku ora wong sak keluarga ra ngampiri rono-rono kesuwen aku sok Pak. Piye iki engko Pak? Mosok ora oleh, ndak boleh lho Pak. Sapi 1 untuk 7 orang ukuran korban. Mosok sing keluarga numpak Innova sitok udah motor ora penak aku wah. Tak terima ini masyarakat ini. Akhirnya tanya bapak-bapak balik enggak ada anak niku. Jadi diomongi kiai desa ngengkel wong ini. Keluarga kula niku 8, anak kula niku 6. Nah, kula pengen korban sapi tok ben satu kendaraan, ora ngampiri norono sak keluarga, ngono lho, Pak. Napa pareng kula niku sapi 1, korban untuk orang 8. Apa jawaban bahas kula? Waduh, yo pareng. Dan ini bijak namanya, berjuang ngoten niku. Akhirnya bahas lo takon sing paling cilik dhewe enek apa ora anake sampeyan. Nggih Yai, eneng setunggal, enten sing alis tunggal. Lah, oleh eneng sing cilik. Tuku wedhus sitok, engko dienggo ancik-ancik ben iso munggah ning sapi iki kan anakmu kangelan lho. Tuku wedhus sitok ben dienggo ancik-ancik ben iso teko dhuwur sapi. Oh, ngoten nggih Mbak Yai. Nggih, pulang wis nampa jawaban. Ini lho dakwah yang baik. Dakwah yang rahmatan lil alamin ki ngeten iki. Nek gelem niru ulama-ulama mbiyen, dadi kiai ora fanatik nemen-nemen, ora ambisi gede mboten. Kita hanya sekedar mengajar. Kula ulangan ngene ya. Pokoke kula ngaji perkara hidayah sing paringkan Allah. Kula mboten sampe harus jenengan kudu ngene mboten. Mangkane nang kiai dhewe santri kudu dituntut kudu pinter, santri kudu iso maca kitab muhaddah. Wow, kiai santai. Kiai pemrungsung, murid kudu iso ngene lho. Santri ki ana sing pinter, sing goblok. Awal tekan santri niku ya bowing Ibu. Ya Allah, santri goblok kabeh ngene. Lah pinter ya mondok rene, ya gitu. Ya Allah, santri iku ya ana sing goblok, ana sing pinter, ana sing mampu hafalan, ana sing ora mampu hafalan. Terus makin memahami, enggak ada santri TPI kok sama memahami. Kemampuan santri tidak sama dan itu tidak bisa kita paksakan lah. Wong dakwah itu aja memaksakan orang harus gini pun toh. Contohkan yang baik, atur dengan bijak, malah di penjara ngeten iki. Mulane saniki dikatakan Felixo adalah termasuk
Ustadz radikal kedua di Indonesia. Alison jawab, Musa menurut Fir'aun dia juga radikal. Pelik kiai mu'alaf di sore loh. Wani tentang loh. Itu kan orang tidak cerdas. Dakwah itu bukan seperti itu. Tugas kita menyampaikan, sampaikan dengan bijaksana. Allah yang akan menunjukkan hidayah itu Allah. Wah, wong video atau tiga ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong kuwi alah, santai aja. Apa anane rasa gaya-gaya, ngaji ku apa anane suaramu ku yo kuwi. Hidayah itu yang pegang Allah. Tugas berjuang itu sampaikan apa dari Allah. Ora sanoyo ditampa ya alhamdulillah. Ora berarti oleh. Santai, pendakwah itu santai. Maka Samuel marah kepada dua orang ini. Piye lho, kang ceritamu wong kon dakwah kok malah di penjara itu kamu piye? Wow, takane ngene. Waduh, kesusu kowe. Wong dakwah kesusu mengislam masa Indonesia apa sih iki lapah itu. Ora bener, sejak zaman Nabi Isa pun disalahkan hal seperti itu. Kok saiki arep gawe khilafah kabeh bukan Islam. Iki negarane sapa? Allah mudah mengislamkan bangsa Indonesia, gampang bagi Allah. Tapi ya inilah yang terjadi, rasa ambisi durung wayahe. Mulai wayahe, wong Indonesia Islam kabeh. Saat itu orang-orang yang mendesak untuk bikin khilafah itu dari orang pinter, tapi orang cerdas lah ngarani. Dakwah itu biasa lah. Tiru Wali Songo bagaimana dakwahnya. Nah, wong-wong toto-toto apik malah dirusak karo wong-wong pinter-pinter ra cerdas niku kok. Orang-orang salafus saleh, ulama-ulama salaf, santri-santri salaf yang akan bisa membimbing umat untuk menjadi orang yang baik. Orang wong pinter-pinter ngono kuwi. Pinter tapi ra diunggah-unggah, ora artine. Oh, dadi kiai kok malah misuhi pejabat. Jadi kiai ngelok-ngelokno pejabat, ya Allah karepe kon ngikuti karepe ndeke. Kabeh wong sak Indonesia kon Islam dulu. Islam itu hak prerogatif Allah. Siapa yang dikehendaki Allah Islam, ora usah mbok kongkon Islam nek Allah ngertakno. Ya wong padha ambisi. Ya, seperti ini di zaman Nabi Isa saja dakwah ngono disalahno. Padahal dikasih kekuatan loh ya izin Allah. Wong Nabi Musa iki sik utusane tok Nabi Isa. Putus Nabi Isa nambani wong iso mari. Ini kan modal dakwah, tapi dia terlalu kesusu. Maka mengatakan aduh qad ajaltuma fil amri falam ta'khuda al amru itu. Kamu jangan gitu. Jangan mengambil menyikapi urusan itu dengan tergesa-gesa. Tidak boleh. Maka kamu harus menjalani falam ta'khuda orang alam siro al-amro birifki kudune ngono ku samane sareh lho Kang. Ben ora kaya ngene iki kedadiane sampean di penjara, bal di penjara nyalahno pejabat. Lengge to. Banyak kok. Ini ada HP yang di penjara. Ngono jare salah polisine, terlalu kriminalisasi, mengkriminalisasi ustaz lho. Memang ya seperti ini di zaman Nabi Isa pun juga terjadi hal seperti ini, Bu. Ada lho. Dakwah itu biasa, rasa ngelong-ngelong Jokowi banci lho. Dakwah kok malah mengujar kebencian. Ya harus ditangkap dan itu wajib di penjara kalau itu. Habib ya Habib, tapi ketika kelakuan salah tetap harus diingatkan dengan cara di penjara. Habib yang bijak selalu bilang, kalau kalian melihat Habib yang sedang tidak lurus di jalan Allah, maka tangkap dia, ingatkan dia, penjarakan dia biar meresapi mengapa jenenge menyesali apa yang telah berbuat. Dakwah aja ngono. Di zaman Nabi Isa juga tidak benar di penjara waktu kan. Ketika di penjara Nabi Isa mengutus orang yang ketiga tidak menyalahkan yang menjara. Karena kamu ceroboh dalam berdakwah ya pantas kalau kamu di penjara. Kudune ya aja ngono lho Kang dakwah wis to tirunen para wali songo. Wali Songo itu bijaknya bukan main tapi hasil perjuangannya bisa dirasakan sampai sekarang. Kita pinter-pinter diingi sore mondok.
Ingin sore ke luar negeri, ke timur tengah, mulai malah budaya tatanannya kiai-kiai sepuh. Kenapa? Dia merasa lebih pintar daripada kiai-kiai. Oke, takon. Semakin kesini orang itu semakin tambah pintar. Generasi sekarang saya meyakini generasi 20 tahun yang kadang lebih pintar lagi daripada generasi sekarang. Orang kaya tahun ini akan lebih kaya malih. Generasi 20 tahun yang akan datang lebih kaya lagi masih bisa. Tapi kaitan dengan berkah yang semakin berkurang. Ngeri gini kalau pelajaran ini pelajaran bagi kita semua. Contoh pelajaran bagi pendakwah santai mawon lah. Kita ngaji ya tidak. Jenengko ngaji pun kok memang iso ndadekno jamaah on air iso kebuka hati ini itu bukan karena ngaji saya, tapi ngaji saya yang dibarengi dengan hidayah Allah. Santai aja. Jadi orang merasa GR, orang merasa wah, boro-boro ngrungokno ngaji ku malah ngene-ngene. Enggak. Kita orang salafiyah dididik oleh guru-guru mursyid kita, dididik untuk selalu meyakini bahwa apapun yang kita peroleh, apapun yang menjadi keberhasilan kita tidak menjadi fadl Allah. Manusia tidak akan bisa berbuat apa-apa. Jangan sampai ada seorang ustaz merasa gara-gara yang ngaji saya semuanya ikut menjadi pengajian kafe neng konowi. Nabi saja tidak bisa mengimankan Abu Jahal. Nabi saja tidak bisa mengimankan Abu Lahab. Karena iman seseorang, hidayahnya ada di tangan Allah. Tugas Nabi hanya mengajak umat. Upama gelem monggo lho, nggih. Ini nyata. Tiba-tiba ada orang dengan kajian saya bisa menangis. Itu bukan saya yang memberikan kajian sehingga dia hatinya tersentuh, tapi Allah yang menyertakan kajian saya dengan hidayahnya sehingga banyak orang yang tersentuh, sehingga dia malih Masya Allah, begitukah Islam itu? Malah memahami, ngaji ki rasane ngene iki, malah memahami. Dan itu bukan tangan seorang ustaz, tangan kiai, tapi tangan Allah lah yang menggerakkannya. Dengan kajian itu, Allah sertakan hidayah. Nah, orang jadi hidayah, ngaji kula dia mata mereka orang yang tidak mendapat hidayah ke saya, ngaji kula ki yo ora penak banget ta ono. Ora enak ngaji lembek kayak itu karena mereka tidak ada hidayah dari Allah dengan datangnya kajian saya. Mulane mbok peksa kaya apa? Majelis kene iki tak usulne tak kon ngundang Pak ora gelem. Nah, mbok ora gemel to, ora gelem. Karena apa? Karena kajian saya tidak disertai hidayah Allah untuk datang ke hati mereka. Ora keneng meksa ngundang wong aku undang ning kono mboten sah. Tidak bisa. Ya, tapi bagi mereka yang dengan kajian saya ada hidayah Allah, ya seneng kali ngasih kula. Nah, sing ora seneng karo kajian kula, jangan dibenci karena dia belum bersamaan hidayah Allah yang melalui kajian saya. Mungkin dengan ustaz lain yang kajiannya ada hidayah yang diberikan kepadanya. Dalam yang aku yo denger. Majelis Taiwan umpama ngundang aku yo denger. Kurang modal omong, rambut-rambutnya mabuk lho Bu. Umpama wong sak benar iki ngundang aku kabeh. Lah yo tak modal tak omong niki apa panggah yang jenengan wis saleh. Kok kuwi ae diomongno. Mesti ngoten to. Lah ono sampean ngoten niku. Lah aku ngajine panggah ae ya mesti bosen. Nah, berarti Allah menata. Maka kiai yang sudah kondang jangan merendahkan kiai yang belum kondang. Karena kiai yang kondang ini terbantu dengan kiai yang belum kondang. Mergono kiai kondang, desa-desa kondang harus kiai kondang iman. Dia terbantu dakwahnya. Orang kok malah dilok loh, ngajile kurang baik. Enggak. Kita terbantu, perjuangan kita terbantu adanya mubalek prakondang. Desa-desa sing duwite titik, undang mubalek kaya Pak Ali Mujib ngono kae, sing murah-murahan. Nah, enak to. Mubalek kondang terbantu, tidak banyak undangan di mana-mana karena ada mubalek kondang yang bisa membantu perjuangan. Malah seneng misi dakwah, misi seorang dai sama mengajak umat untuk menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah ya dadine disoneni ngono kuwi. Wah, ndak bener sampean iki. Faqat asbaha. Dite wae ya. Faqat asbaha amrukuma amra imra'atin wallahu a'lam bissawab. Muga-muga ndak lali kita niki nggih.
sampai cerita niki besok dielingne Bu nggih nek Selasa depannya malih kok didingi ceritane dua utusan Nabi Isa di penjara, datanglah seorang Sam'un, utusan Nabi Musa yang ketiga. Wallahu a'lam bishawab. Muga-muga ada barokah, ada manfaat apa yang kita kaji pada sore hari ini, khususnya untuk kita semua, umumnya keluarga kula panjenengan, zuriyah kula panjenengan, muga-muga sami pikantuk barokahipun ngaji di siang hari ini nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin. Wa ni'mal rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa abdanina alamat ya bi fitina wa dunya wa kun lana safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma imanan da'i wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa batanan al-shakira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salih wa sannafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan wa wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qad hajatina wa hajatikum, hajat dunya, hajat akhirat, lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten semanten ingkang saged kula aturaken besok siang jam 12:30 Indo kita bertemu lagi di Dzikir Salat Nariyah, yaitu ada hajatan di Dzikir Salat Nariyah. Mekaten semanten mungkin ada 1,5 pertanyaan.